Iko nai nai di iko. Bwskang 18 tarik horni 10 ta somoyo. Aphuru khe ani nok bike joto bokhok kwlang thangbai kha. Hwnkhe mo khe nai di rubber, tao khe rubber se. Mo khe tangkha kwlang thangbai kha. Abo lukurok sana muchung mo nai nai norok no. Mui goro nai di, mo khe tangkha ka, u yang rok tongman tongo. Phang bwswk thangkha? Phang bwswk borok oro 500 ta bwkhang tong hini tabuk lekha mani hwnkhe 45 ta lekha ka. 45 ta dol tei oro tabuk tamjak mankha ta. Mesur buphang da mo? Mesur, pura mesur timo rai tongo tabuk. Omo bo jaga bo? Mo hwnkhe Sriramkhora, hwnkhe yang khopjakma khe Dokhin Moharampur khopjago mo under. Chwngbo Tipra Mothano khlai bwla hai khe tangwi chini rubber bwlwng tanjana kok kwlai. Ang sajla bwkra nogo thangjani, Goriani beno thangjani samung sitra tangnairok. Ani ang sajlani rent najak rubber bwlwng tanchigwi rwkha. Abo bohokni mai sekma kwlaio, saka Pradipni buma. Patimung 11 Moharampur Teliamura constituency o. Khwnathai kwlaio TTAADC chongmari wngkhari eba result ongkhormani yagulo Tripura hasteni kwrwng kwrwng constituency no kwrwng kwrwng amchaino ur nanglaimani thakmung kwrwikha. A ur nanglaimani beser basaro Tiprasa kiching Tiprasarok rubber bwlwng tanlaimani bo haino mangpili kasai phikha. Obo haino mangpili kasai phikha 11 Moharampur Teliamura constituency ni bising khopjak Sriramkhora BC o. O BC o tongnai Jitu Debbarma ni rubber bwlwng tanjakha. Thanai salo rubber bwlwng tanjago hwnwi koktwma hormani koktwma thumnaino. 11 Moharampur Teliamura constituency bai khopjak Sriramkhora BC o tongnai Jitu Debbarma yagulo patimani thaio mangpili manwikha koktwma thumnai. Patimao patimano rwksawi haino hai tini koktwma thumnaino kwrwngkha Pradip Debbarma. Bo saka, miya thanai salo rubber barini rubber tanjakmano twi haphangno chubachu sanmani Jitu Debbarma, phiyaba haphangni thani chubachu mana kwlaio ang baithang, tamni bagwi hwnkha khe Pradip Debbarma se manani kwlaio hwnwi saka, tamni hwnmale 2025 bisi March talo o rubber barino nokphang Jitu Debbarma Pradip Debbarmano 60,000 rang bai rent ri rwkha, haini bagwi haphangni joto sep Pradip Debbarma mana kwlaio hwnwi baithang dabi khlaikha. Hoi nini bwsla rehen narwkmani bagan mani da? Mo ani bwsla rehen narwkmani 20,000 bo wngkha, 1 mas khe surungnai hinwi 1 mas khe bo surukliya. Surungno surungno musuk bosong eko 20,000 bo wng tongkha ta. Hwnkhe ani angsla je dino bwkra bari Goria dino beren thangtani tei kumuti khai khe ugo thangna. Hwnkhe mo ani angslani bohokno seklai chama kwlai de mo ani angsla tam dus khaikhe ba o jaga o. Buini rubber kam khaimang khaimang se a 60,000 ase gwnang rok hwnkhe 1 taka 2 taka ni muilo se. O 60,000 rang khe bwswk somoi nang khna ani angsla mo rubber narphuru sakhe mokol muktwi kwlai aswk khe narwkmani. Salsa bo bwkra bari beren thang se muti khai khe hwnkhe ani angsla tang khe ani angsla bo bui haino Tipra Motha no khai tong le. Hwnkhe borokno dos nungwi ani angsla no muti khai khe hwno. Hwnkhe tamo mo rubber no rang buya ri buya hwnkhe raisa no buikhe muti khai khibi hwnkhe ani angsla khe tamo upaisa mo rubber to tabuk bortoman to ani bwsai nani. Ani angslani rubber mo bo soro khe bini. Rang ma esa phone khe ani bwsani. Hwnkhe ani bwsla le tam dos to khaikha o jaga o. Salsa bwkra bari beren thang se muti khai hwnkhe ang khe bwkha soijo khai maya. Jesa pangthu takhurok bukhurok ani gusti de thwi buini gusti de thwi ang abo sai maya ang muti phone khai hwnwi mang saya. Ang khe jat santi kalin haya o thang ang khe takhum ratri neremi chai ang khe rinai aphai. Bui ang jesa hintu ang jokhon dukhu nangsuk ani bwsani bagwi bohok seklai chakha mo borok. Mo buino khaimaya mo ani bwsano khaini khaimo. Omono do mane je dino 17 tarik chini vote, mane vote gonana din. Chwng a dini vote lekhamani pore tarik hwnkhe chwng chini South Moharampur ADC village o chwng cherong thumbui chwng kaisa kok biti chaplaikha. Kok biti kwmano naidi o jaga chini Tiprasa Tiprasa tongmani jaga o khobordar. Obo rajnitik thango phaio bo rok dol wngnaino. Tini bo togla mangni tanai kaisa kwplai kaisa kaisa wngnaino. Obono uansukya hwnwi chwng chaplaikha tamo khobordar. Jahate kaisani tokti kwplai talo rwdi chwng o kok sawi hwnwi chwng chwrairokno methwi tonjak. Hwnkhe abono tini chini chaita ward bisingo tamo last ward, 2 nong ward o tini kaisa Pradip Debbarma hwnwi je bo rubber narwkmani, bini rubber narwkmani hwnkhe prai thani Choitor masni tak je samani kok no ta, Choitor masni narwkmani hwnkhe prai tabuk ontoto Choitor lai Buisak phai tongkha. Hwnkhe jar phole bisani lai tongkha. Dojak bo borok to Nana rinai bising buijima bising borok wnglaikha somana. Oroni bisingo tini bo swrapsa nogo kwrwi. Jemon bini bwkrani a jaga thangthani o, jemon Goriani thangkha, bwkrana thangkha. O dino hwnkhe no bini nogo bo se gothona mwtwi wngkha je bini, bini kok. Kubui kubui no moni twi mane chwng aboni uansukgo je tini chwng aswk kwlai cherairokno twi duli je sai tongma jaga. Tipra Mothani borok tongma khaina somoyo tasare je bekti Rehen narwknai boto Tipra Mothano khai tongo. Chini party ni borok srai srai chok. Bubagrani sagri bo wngkha si, sengkrak si bo. Hwnkhe amchaini borok bo sino je tini o jaga bo Rehen narwgwi je kam khai tongjago. Tini bo mobai choli tongjakmani. Bo je jaga mora bo narwk phuru o bini puisa tangwi ajikha, abo ang kaham khe saimano bai ani nukhungni borok ba, sai sai kok ma sanai. Bo tini buphang philwi akonwi buini hakamla tanwi khub kosto khai bo tini mora bo narwkjakmani. Hwnkha khe bo tabuk bini mo omai sol tongma jaga tini obosok jodi bono khalai rikha khe obo belai hamya. Jeswk khaitun ang kha chajaya nang kha keno abono ang selengo. Nwng Tipra Motha khaidi, BJP khaidi, CPM Congress khaidi kintu obo hai khe manwi paimani hamliya. Karon mo je tanmani je borok nosto khaijago obono keno belai hamya. Obo hai jibono wngna tang tang thun motri wngna abo ang belai hamjakya. Obo khe ang belai jolna phaio. Tobe kaisa kok mo tak je bekti o jat je rubber tong tongmani moni sina ayang je tongo nuhumani abo BJP ni kwlaio, oboni ayang BJP ni kwlai kintu. Hwnkhe o jaga o serai serai kok sana thangkhai, tini a jaga bwsa bwsa tongo, chwng a jaga kunu mane tak khaijak no kok samani ya, oro bo tini kaham no tong tongo. Hwnkhe tini je bekti Prodip Rai tongma jaga tini mani khaijak mane pura puri Prodip no se khaima kwlai sumo. Prodip ni bohong lathi ma kwlai kha serai serai kok ang bo ani bo uansukmani bai. Acha, miya o oro bo je rubber bari bo tubui, ang bai thangno call khlai kha, phunukha rubber tanjak. Obo rubber nwng jehetu chairman, borok Rehen rilai phuru rogo, nini knowledge to tong? Emni ang khnajak bolte no ang niji bo o jaga o din khe ang kaisa meeting thang phaimaliya, tobo ang khnakha. Kubui kok bo 7.5 khlai Rehen narwkjakma o jaga no. Abo kubui kok. Abo 100% ang bisas khai bana ang sai mano. Eta khe engmoto o din simi ang kwrwi. Ngai jar phale abono ning kaisa borokni je asa borsa khe bo tini kosto khai je aji je Rehen narwkjakmani abono je mo khamai akha keni belai chaliya. O bai chini kwrwi tei bo chwng tola kakal thangna cha chance tongo, bo khe khai tong hai belai kaham khe rwna. Nini mung tamo? Ani mung Prodip Debbarma. Nini baba bumung khai? Nilmoni Debbarma. Mo jaga ni bumung tamo? Mo Digadan Para. Digadan Para. Tamo? Oro bibron udeso mul naharmani tamo? O bagan tamo? Rubber, ang rubber tan phaikha mo. Sabo siniya ang wa gore dino ang mathang bai thangkani wa gore no horo phai tan phaikha rubber. Ar mo miya bo kaisa borok phai thangjago oro. Ang rubber musujak ang tan kana thang phai kana thang. Karon abo bini ya tabuk mo rubber ang Rehen narwkjak. Ang Rehen narwkjak. Rehen rwnani bumung khe tamo? Jitu Debbarma. Nini mung khai? Ani mung Prodip Debbarma. Bophuru Rehen nahar nang mano? Tamo khe? Rehen bophuru nahar? O, mo Rehen mano ang thanai bosor Chaitra maso naharmani. Chaitra maso? Bo kai sao 1 mas, 1 mas bisingo se ang sornai manai sao. Hingke aboni bisingo kagoj potro bo khai naiya. Hingke gobo sornai sornai tabo sorya ko, amo saimya sak phai kwlang thakamo. Nwng hingke bwswk rang bai mano Rehen nahar? 60,000. 60,000. Hingke tabuk mas tal bwswk romwi nang mano, rubber bwtwi mankha? Mang tak bai bisa kai tongkha. Bisa? Total bwswk rubber tong oro? Oro to rubber 200 bar kwrwi rubber oro. 200 o ang ma rama se 175 ta rao. Bo 500 tongmani sabo lamaya? 500 buphang oro ang sa nang se mano 500 buphang kaya jaga. Tabuk total tanjak kaisa tong? Tanjak hingke prai aswk no 500 sama tong no tanjak hingke. 45, 46 tong. Tabuk nwng media phaimani uddesho tamo, mul tamo? Bagan to tanjago miya bo nibo swngkha abo. Abono, abo salmo so ang mo khotipuron mankhe mana muchungo. Khotipuron. Mane hapangni bwkhwtwi khotipuron manbo nini yaphang kwlaina thangna tire sa. Ang yak mana man chan mo to to ang sible, ang yak na mana nang. Puilano khulumkha norok jotono no. Chini o Mohana Mediclinic o bo doctor, bo doctor phaiwi naiphai norokno tini sawano. Chini oro phaio child specialist doctor, ENT specialist doctor, general surgeon doctor, gynecologist doctor, neuropsychiatric doctor, general medicine doctor tei pain relief ni doctor rok bo phaiwi naiphaio. Hinkhe norok dakti dakti lerya karwi chini Mohana Mediclinic o phaiwi naijak phai mano. Tei chwrairok lumkha, kuchukha, chaimaya rok wngkha, amoni bagwi bo norok naijak phai mano. Tei norok je kunu operation khlaina muchungkha, kidney o pathor wngkha, gallbladder o pathor wngkha, amoni bagwi bo norok naijak phai mano. Tei chini okra chakra horo thumaya, chaimaya, nungmaya, sori ayukmayo kosto wngjago, amoni bagwi bo norok doctor bai phaiwi kwrwngwi kaham khe naijak thang mano. Belaino doctor kaham. Tei chini bwrwi rok je kunu problem wngkha, somosya wngkha, bwrwi ni doctor bai phaiwi norok kwrwngwi naijak thang mano. Hwnkhe amono sana muchungo ang o kokduk number bo rijak tongo. O kokduk number o norok booking khaiwi, online twi ticket khaiwi, mung swiwi naijak phai mano. Ang aswkno sana muchungo chini Mohana Mediclinic o phaiwi dakti dakti phaiwi naijak phaibaidi, amswkno jotono hambai.